Ok Google, abonne-moi à la chaîne de Mikey Moon. Ne me remerciez pas. Par contre, je crois que pour le pouce bleu, vous allez devoir le faire manuellement. Et puis les pros Apple, débrouillez-vous. Bref, comment ça va mes petits rêveurs de love? Pardonnez-moi ce style tout pété, mais mes bonnets sont au lavage. Et ce matin, j'étais sous la douche et je commençais à chantonner une chanson des années 1999, 2000, je sais plus trop, mais ce qui m'inquiétait, c'est que je la connaissais par cœur, encore, par cœur, putain. Et là où c'est chelou, c'est que la plupart des chansons actuelles que je kiffe, je les chante en mode chewing-gum, et pourtant ce sont mes chansons préférées du moment, tu vois le délire? I know it's you with Loopy Main, I know what's you lose. Your eyes, it's me for my call. Non mais du coup je me disais putain mais plus jeune je devais être beaucoup plus heureux. Mais sérieux pour retenir des chansons par cœur de l'époque 10 ans, 15 ans après ta mère. Non mais pareil les publicités à l'époque je me rappelle par cœur putain alors qu'aujourd'hui les pubs je m'en balèque total. C'est un big baby pop. C'est un big baby pop. Trempe ta sucette. Ce coup c'est cool et ça pétille. Pardon mais en même temps putain c'est tellement entêtant quoi. C'est comme les génériques des anciens dessins animés par exemple Denver. Le dernier dinosaure. Non pardon excusez-moi je divague. Vague. Non je vous l'accorde je suis lourd. Ça va, je suis pas trop lourd. Oh bah ça va, ne me jugez pas. Ah mais sérieusement, en toute honnêteté, est-ce que vous aussi vous êtes rattaché à votre jeunesse? Genre des trucs que vous avez entendus, que vous avez vus, que vous vous rappelez parfaitement, alors que c'est limite si aujourd'hui vous ne perdez pas la boule. Est-ce que vous pensez que par exemple, d'un point de vue philosophique, le fait de ne pas mémoriser les choses actuelles, de par le fait qu'on stresse beaucoup plus avec le travail, l'école, les soucis de santé, les membres de la famille que l'on peut perdre ou autre, enfin tout ce stress que l'on a constamment, qui comparé à notre bonne vieille jeunesse quand nous avions aucun souci, que la vie était rose bonbon Hakuna Matata. Hakuna Matata. Quelle phrase magnifique. Non pardon, excusez-moi, je divague. Vague. Stop. Désolé, revenons-en à nos moutons. Merci pour cette intervention très forte, animalement parlant. J'avais commencé par poser une question, puis je suis clairement parti en couille, du coup je reformule tout ça. Pensez-vous que notre subconscient sélectionne les infos à ne pas retenir dans notre quotidien afin de préserver les choses qui nous ont procuré une sensation de bonheur par le passé? Pour tout simplement permettre à notre cerveau de baigner dans une piscine de nostalgie, là où les choses sont beaucoup plus belles et colorées, histoire de préserver une certaine sérénité. Est-ce que vous pensez vraiment que c'est possible? On pourrait tout simplement traduire ça par vouloir préserver une paix intérieure, ce qui est logique, ce qui est normal, on a envie d'être heureux. Mais je sais pas, est-ce que c'est possible? En tout cas voilà, après avoir chantonné cette chanson dans ma douche, je me suis posé toutes ces questions parce que vous le savez, la douche c'est vraiment un moment de détente, de cerveau, de réflexion, tu connais? Puis bah du coup je voulais partager ça avec vous. Voilà, c'est peut-être con mais c'est comme ça. Bref, n'oubliez pas que le 21 octobre prochain, donc dimanche, je vais chercher ma chienne. Et si vous n'avez pas vu ma vidéo à ce sujet, je vous mets le lien dans un des coins, là je sais pas lequel. En tout cas, désolé d'avoir filmé ça à l'arrache, on se retrouve très bientôt. Moult bisous, tu connais?